o lo o aumai ai ia le limataitaiina o isi e le tiapolo. I toe vaiaso ona faasatauro ai lea o le tatou. Sa asiasi ai ma talai totonu o le malumalu ma le pa e siomia ai. Ae momoe mai le isi tagata ma faapea mai, le Alii e, ua moomia lau fesoasoani. O lo o i ai se tinā ua ulufia e le tiapolo, ma e matautia foi uiga ua tutupu mai ai. Na afio atu lea o le Alii, pula toa i ai e le tinā lea, ona vaai ai lea e tagata le malamalama o fofoga o le tatou. Ae valaau mai le tiapolo o totonu o tinā. Lau Afioga Iesu, o oe o le Alo o le Atua, agā o lou faatigainaina o matou nei. Toeitiiti lava matou lea e nofonofo i i. O lena foi o le a toe auina matou i Seoli, matou te mu ai. Ae se i e silasila ane i le alii lena e tu i ou tafatafa, o lena ua ia te ia Satani ma agaga leaga uma o i Seoli. O le feau o lo o aumai i i e fai o le tatou galuega, ae tatou tatalo foi mo taitaiga o le tatou Matai, ina ia aumai lana fesoasoani. Ma o le lea e fesili e pei ona malie ai ia nisi o faataoto a le tatou o le tuitui ona tatalaina ai lea o le faitotoa. Ma o lea foi e fesili ia ona avatu ai lea o le tali. O le mea lea e taua uma ia i tatou ua filifilia e avea ma Taitai o le HRPP, e tatou te fai le tatou galuega, ia o tatou manatua i taimi uma, e le ia i tatou le viiga, a le viiga e ave pea e le tatou Matai Sili, ona o lona faaaoga o tatou tagata e auauna ai i lo tatou atunuu. O le tatou fiafia foi lenei, e le gata o le sagiina o le 44 o tausaga o le tatou aso fanau, e sagi ai so o se taimi mai ia Ianuari e tau ia Tesema. Ia, a o le tatou fiafia foi lenei, e tatou te faatalofa atu ai i le Kerisimasi ma le tausaga fou, ia, aua le tapenaga o lo o tapena i ai le lalolagi kerisiano e faamanatu le aso soifua o le tatou Faaola. Matou toe upu, ia tatou taufai maua uma se Kerisimasi fiafia ma se tausaga fou manuia. Ae tatou alo loa i le tatou fiafia. Soifua ma ia manuia.